Acha sir, nono to joto borok no sinibo, ekdom no tongthok ba jephru dukho kosto ni jora o phano jephru nini mwkhang nukha hwnkhe joto Tiprasa lukurok no khatungo ba tongthokmung ni bisingtwi khatung laiwi jon je dukho no pogwi thang haya de ba? Khe tini bo abo hai kheno chini EM distribution ba je oath taking ceremony khai phuru tini bo nwng bo manjak kha, belai no kaham ni bisingtwi no. Hinkhe abo jaga o tini je khatungmani ba thansa no twi je khatung laimani bisingo Tiprasa lukurokno nwng nini je bwkhani bisingtwi bahai khe kok kwcharna muchuk ba nini tongthokmung ba thansa no twi twma kok kwcharna muchuk lukurokni khugo abono kisa srai srai khe sai khwna rwk rwdi. Ang khe tini o Khumulwngo o Nowai holo phaiwi je chini tongthai bararok bwkha thansa no kaisa family kaisa hai khe nugwi bwkha aswk je tongthokha ang tama hwnai khulumman hai khe bwkha cherok phunukma khe rang bai sita simi si nuk sinai hai ma tongo. Hinkhe sate kaisa hwnkha khe norokno ang bo tam sing khamwi norok just jina bo thansa wngbai se norok wnglai mani. Oh, bo khe kaisa jaga chwng Herma o program khlai phailaimani. Herma program khlai phaimani, kamani se swkang hwnkhe rajani phailainai thansa wngna hinwi kuthum laimani. Chwng bai yang Herma o program khlai chwng manager khe bono aphuru, bono anchor bo bini gari bai tongo. Boni gari bai sono twlangwi yang Priya sona ano yang Khumulwngo Jongpui rok phai thangnani moto bini ang hai thok pai thala hata. Engine oko bini tamo hai CNG bini thar paila hwnkhe ba aro thang sele koita bo manai bo mani 6ta, 7ta bajenai sa. Chwngle 5:45 se sok pailaijak hwnkhe ba. Chwng phani di oko video pha khlai lainai he. Sabitri tirok khe borok camera khaikha, chwng khe amtwi belai viral bo thangkha, belai tej bo chajak laikha, tei norokni je viral ba tak social media o bwswk borok rok important roi tong tei adunik jugni youth rok ta. Khe bo hai kheno norokni bisingtwi belai no lukurok joto khatungjak bai kha, hinkhe belai viral bo wngkha. Hinkhe aswkno sir, nono belai khe hambai. Nini je khakchangma kokrokno twi lukurokni bwskango sai khwna rwma bagwi hambai, jora tongkha hinkhe malai lai phibano. Daiti ni mwkhang gandar lalai khe mwnwi lai phibano sir. Hambai do sir.